Салам алейкум. Сен де хуш булдук, сагърай, сагърай. Сен де хъсан я? Машаллагь. И Рамазан я. Ина Касумкентдин музей я. Это ши чӀалан Умар я. Умар, Умар, Умар. Куьн исятда илифарнава Алкьвадрин музейдиз. Им Алкьвадар Гьасанован музей я, историк тир, философ тир, муаллим тир, просветитель тир, общественный деятель тир, политолог тир, и гзаф адаз титулар авай кас тир, гьам 1834 лагьай йисуз хьана, 1910 лагьай йисуз рагьметдиз фена. Аллагь рагьмет eylesin. Ахпа ина гьадан весила, лезги чӀалал, ингье веси, лезги чӀалал, квез лезги чӀал чизвайди я. Квез кӀелиз чизвай, чаз алфавит акунай туш. Халкьдин рикӀин сидкьидай лугьузва: чира вири, вуч чир жедатӀани, гьар са инсанди кӀанивилиз лайихлу хьухь. Гьакимдиз ялтахвал ийимир, тахьайтӀа жув жуван виляй аватда. Алад вилик гьар са миллетдив дуст яз, гьар са инсандиз хъсанвал ийиз. Хуьх жув къизмиш къугъунрикай, явавилерикай, пиянисткавилерикай ва маса нагьакьан крарикай. Жуван уьмуьр илимдиз ва маса менфятлу крариз квекай гьар сад эдеблу крарин векил хьухь. Ина гуьгъуьна ада лугьузва, за зи рухвайриз веси ийизва, зун, за чирвайвал, чизвайвал халкьдин адетралди кучудан. Ахпа къуй мамнун женнетдани чан алаз хьурай. Гьасан эфенди вичин ам тир, псевдоним Мамнун тир. ГьакӀ лагьай гаф я, уьмуьрдикай рази инсан лагьай гаф я. ГьакӀ инсан яз хьайиди ма. Ахпа ана идан родословная ава, вичин тухумдин ам ава, схема ава, урус чӀалал завещание вичин ина атӀуз фейила и чун и музейда. Чна ахтарда исятда Гьасан эфенди вичикай. Ина гьадан, Гьасан эфендидин вичин хатӀар ава, автографар ава ина. Гьасан эфендиди кхьизвай тир, адаз чизвай тир лезги чӀал, ну, лезги чӀал гьакӀан чизвай тир, лезги, урус чӀал хъсан чизвай тир, туьрк чӀал, араб чӀал, фарс чӀал, гьа чӀалалди чинизвай тир, адаз кхьинарнизвай тир, ктабарни гьа чӀалара. ЧӀехи алим инсан тир. Зурба тир алим инсан тир. Ахпа Гьасан эфенди виридалайни гзаф чизвайди я дуьньяда учёныйриз, алимриз, илим рекьяй чизвайди ма, гьам сад лагьай историк хьанвайди я Дагъустандин. Асари Дагъустан сад лагьай историк хьанвайди я. Асари Дагъустан. Исятда за квез ина къалури, гьам вичин шикил, вичин шикил я. Авам вичин шикил. И вичин реальный шикил я Гьасан эфендидин. Айна Яшар эфенди, месела, яшамиш хьанатӀа. Абур рушар яни? Ибур кьве руш я. Вичи лагьанвай гафар я ибур вири. Гафар. Ибур вири. Ина лугьузва, садбуру Европадин гьукуматривай хийир къачуз алахъзава, масабуруз абурукай зарар жезва лугьузва. Дуьз лагьана, дуьз лагьана. Ахпа ина ада са ихтилатар ийизва, азиз дустар. Урусатдихъ галаз элкъвена кӀанзава лугьузва, урус цивилизациядихъ, илимдихъ ва техникадихъ мукьва хьана кӀанзава лугьузва. И кардин гъавурда авачиз дагъустанвияр авамвилин къаблухра къекъвезва лугьузва. Гьавиляй исятда лугьузва, гана кӀанзавайди муаллимриз хъсан пулар, зарплата гзаф гана кӀанзавайди лугьузва, илимвал вилик фин патал. Им лагьайди вич 47. 17 лагьай йисуз кьуркьун им. Ахпа им я Дербентнаме, туьрк чӀалални кхьенвайди им, Дербентнаме, история адан. Дербент история гзаф, амма ктаб я им, 1851 лагьай йисан ктаб я им. Инал кхьенва, им ни 1700 йисан кхьенва лугьуз. Къуръан. Ибур вучини, ина авай ктабар, къачузвайди ктабар, ина Турцияда чаз хтайди ктабар, са ктабар. Гьабур, и ктабар по спискам библиотекада. Рус чӀалалди, лезги чӀалалди элкъуьрна. Несил я адан хтулар, хтулар Гьасан эфендидин. Ибуру 12 только профессорар ква. Гьасан эфенди. 12 только профессор ква. Гьа тухумдин. Гьа тухумдин. ТӀвар авай са востоковедар, арабист я, Шихсаидов Амри Рзаевич, дуьньяда вири тӀвар авай, 90 йис хьана, сагъ-саламат исятдани, им Махачкъалада яшамишзава, им адан ватан я, Гьасан эфенди адан, ам тир, ата-буба тир. Ахпа ина ава мад тӀвар авай инсанар ава, гзаф ктабар кхьенвайбур, ингье ина ава за квез лагьана, и академик Гусейнов Абдусалам, и гьатӀана, гьатӀана, ина ава, гзаф ктабар кхьена, им адан са тӀимил ктабар я адан. Адаз лап гзаф ктабар, 200 ктаб авайди я адаз кхьенвай ктабар. Ина са тӀимил ктабар ава гьадан, зегьметар гьадан, илим. Гьа вадеда яшамишзавайбурун суфраяр, тӀурар, къапар, гьахьтин шейэр гьана? Гьабур профессора Востока, бязибуруз лугьузвайди абуруз, алимар, чӀехи духтурар, шаирар, ибур тӀвар авай инсанар, чӀехи инженерар, инженер Генрих Гасанов, хтул Гьасан эфендидин, дуьньяда вири тӀвар авай инсан я, виридалайни сифте атомдин абур авай машина. Атомдин. Гьа, гьада туькӀуьрнавайди и касди. Инженерди. Эхь, инженерди туькӀуьрнавайди. Ахпа дуьньяда тӀвар авай кас идаз, атӀа чи адан гьукуматдин игитвилин абурни ганвайди идаз, тӀварар ганвайди идаз. Чи ватанда зурба тир игитар ава, гьихьтин игитар лагьайтӀа, халкьдиз куьмек гузва, халкь рикӀел алатзава, Дагъустандин тухумдин история рикӀел алатзавайбур, гьахьтин инсанар ава, Аллагь рикӀел алай инсанар, гьабурукай сад я Яралиев Имам Музамудинович. Гьада эцигайди и музей. Эцигайди музей, уже 10 йис жез къведай йисуз. Яралиев мерд тушир? Мерд, мерд. Чун атайла, ам мерд тир, акьул, акьул садан, васал вилик тушир? Васал вилик. Гьадан шикилна вина, гьадакай. Ам и хуьряй тир? Гьам и кӀвалах галай. СтӀал Сулейман. СтӀал Сулейман. Практически чун кьве я. Абдулкъадир, за квез инал са къалурзаваз, Рамазан, инал, инал. Аллагь рагьмет ая. Им чӀехи тир алим тир, педагог тир, муаллим тир, зурба тир устад тир, устад тир гзаф. ТӀвар авай кас тир. Ида сад лагьай букварь, лезги букварь, ида арадал гъанвайди, лезги букварь. И касди. Ибур, этот, Мегьамед Ярагъиди, ада кагъазда кхьенва, шииралди адаз, Рухун Алидиз. Ада гьикӀ гафар кхьенватӀа, ада гьикӀ гафар кхьенватӀа, гьикьван шад я чи дустарин арада, чаз рехъ къалаз ихьтин алим аваз хьун. Ам гимичи я чун авай гимидин, гимид рулдал Алидин гъил алаз хьун. ГьикӀ кхьенватӀа адакай? Зурба тир гафар кхьена. Гимид рулдал адан гъил алайди лугьузва. Ада ктаб заз Саиди ганва. Ибур я, Рамазан. Имени гьа хуьчӀердай, тӀанур лугьудайди адаз, гьадан къвалариз. Адан гъвечӀида авуна. Вуна гъвечӀида авуна. Ибур балугъар, яд чӀала. Им я, им вучени, ида къурузвайди я, и чкадиз вегьез, Яракьинал къурузвайди, емишар къурузвайди, ичер, хутар, Идалди гатана сергей. Эхь, эхь, да. Канабра. Фин, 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 гъавур. Имини вуч, идаз вуч лугьузвайди лезги чӀалалди? Ими Суьзгеч я. Маса? Ина раз СтӀал. Асулзавай чкадиз чна сандалия. Ну, а чаз урус гафар атана. Дуьз, дуьз. Лезги чӀалал авачир гафар вуч, урус чӀалал. Ага. Ибур вуч я? Абур я емишар къалурзавай. Калара. Им вуч ятӀа чна. Рамазан. Гъарач Рамазан. Гъарач Рамазан. Заправка. Гьуьрметлу тамашачияр, гьелбетда, дуьньядал ширин шейэр гзаф ава, сифте нубатда диде я. Адалай алатайла заз чиз ватан виридалай ширин. Вучиз лагьайтӀа, гьиниз фейитӀани, гьихьтин хъсан шартӀар, гьихьтин хъсан чкаяр акуртӀани, гьар са касди вичин ватандихъ ял кхьида. Къе чи райондиз, шегьердиз элкъвенвай райондиз мукьвал-мукьвал мугьманар хквезва, чи ватанэгьлияр. Алай вахтунда Турцияда яшамиш жезвай ингье кьуд кас, пуд кас мугьман къе чаз хьанва чун чи хуьруьн, райондин Алкьвадар Гьасан эфендидин музейда ава. Заз санлай куьн абурухъ галаз танишариз кӀанзава. Рамазан. Точно? Квез фамилия лугьузвани куьне, гьикӀ лугьузва? Рамазан Кош. Рамазан Кош. Кош. Куьн вуж я, Мегьамед? Мегьамед. Фамилия? Ашир. Ашир. Умар Акбаш. Умар Акбаш. Умар, ма чи чӀал. Умар. Ва чи бугьудин стха я, Дербентда яшамиш жезвайди я. Санлай куьн вири рухунай, точно? Рухун. Вири бине я. Рухунай. Рухун Алидин тухум я. Лап хъсан кӀвалах я. Рухун Али квез чизва. Хъсан, зурба алим, зурба муаллим, шаир. Куьн ина сад лагьай сефер я квез? Зун исятда кьуд лагьай сефер. Кьуд лагьай сефер, яни эхиримжи вахтара. 25 йисалди атанва са сифте вадеди. Ана кьулухъ садра мад атана, Багьадиназ мугьман хьана. Ахпа Багьадина гададин мехъерик атана, къисмет хьана, чухсагъул. ЦӀи мад фин гьа за вил хьана, са вад йис хьана, кьуд-вад йис хьана, ата ватандиз вил хьана, са килигин тамашин, жуван миллет вучиз ва мукьва-кьилийриз са салам гуз, са чаяр хъувун лугьуз атана. Квезни чун иниз атана мугьман хьана, пара шад хьана, сагърай куьн, чаз гьуьрметар гана, Нериман стхади. Гьелбетда, дуьньядал хъсан-пис гекъигайла ахпа чир жеда, точно? Сад-садав. Санлай лагь кван, Турцияда гьикӀ я уьмуьр, чи Россиядин уьмуьр гьикӀ аквазва чун лезгияр яшамиш жезвай гьал? Дуьньядин гьар са пата фаркьлу-фаркьлу яшамишар ава. Инал хъсан чкаяр я, Турциядани чун хъсан я, рагьат я, гьар са касдиз кӀвалах авайди я, кӀвалер авайди я. Чаз гьана гьуьрметар гузва гьукуматди, чаз проблемар авач чаз. Гьамиша шумуд йис, 40 йис чун гьана яшамиш, ата-бубаяр ина фенвай, гуьчмишнавайбур. Куьн гьина ава, гьина яшамиш? Чун Бурса шегьерда ава, Бурса, Балыкесир шегьерда ава. Пуд хуьр ава Туьркияда, оригинал лезги хуьр. Сад Яйла Дуьнберез, сад Балыкесирда Ортажа, Кирне, ЭскитӀар, Кирне я, садни Измирдин Бергама райондин Дагъустан хуьр ава. И кьве хуьре, Дагъустан хуьре лезги чӀал, хъсан лезги чӀал рахазва. Жегьил гадаярни, аяларни, кьуьзуьбурни. Измир, Бергама авайбур са кӀус кьван ассимиле хьанва, тӀимил кьуьзуьбуруз чизва лезги чӀал. Туьрк чӀал квадар. Туьрк чӀал рахазва, лезги чӀал квахьзава, ассимиляцион хьана. Чун алахъзава, дернек ава чи Бурсада, са чкадал кӀватӀ хьана, жуван адетар хуьн патал, аялриз чирун патал. Гьабурухъ галаз алахъда чун, Умар, Мугьаммед, чун дернекдин кьилеллайбур я. Акван, ина кьулухъ хъсан шейэр жеда, иншаллагь. Ина мад вуч квез рикӀел хкведай, вуч, гьихьтин хъсан кӀвалахар ава чи пата? Сад лагьайди, чаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава чӀал хуьнай. ЧӀал им виридалай девлет я, чун лезги тирди къалурзава, чи диде чаз хурсай къалурзава. Квез ина мад вуч ихьтин хуш кӀвалахар акуна чи пата? Ина мад лезги стхайрин яшайишар акуна килигна, вичин чпин адетар хъсан хуьзва, мискӀинар ава хъсан, гьар са хуьре килигна, азанда ван акана, заз хъсан пара шад хьана зун. Азербайжанда чун пуд я амукьна, азан ван атанач чаз. Инжикли хьана зун. Жуван ата-бубадиз атайла, Турция хьтин хьана заз. ЧӀарар вуч лугьудайди, биз-биз лугьудайди я. ГьакӀ хьана зун, пара хвешиниз фена, рикӀ хъуьтуьл хьана, Аллагь рази хьуй ина яшамишзавай лезгийрин рикӀе, виридан гьукуматдин кьилеллайбуруз Аллагь рази хьурай. Квез чӀал хуьда, квез къуватар гана, кхьинар чизвани? Кхьинар чаз къалурна. Чун мектебдиз фейила, Лезги чӀал чиз фена, туьрк чӀал мектебда чир хьана парабуруз. Гьана туьрк чӀалал чна алфавитар акуна. Лезги чӀалал кхьинар авач, кӀел жезвач, рахунар авач чаз. Алфавит акунач. Гьелбетда, и алакъаяр са кас галаз рахазвайла квез чӀал чизвайди я хъсан. Ну, гила куь, значит, кьилевай кас, гьакӀ хьайила квевай хабар кӀанзава. Эхиримжи 20, 25, 30 йис хьанвай туш и алакъаяр дуьз хьана тушни, и патахъ. Са-садаз акваз. Ина къвезвай мугьманарни жезва, куьне кьабулзавани абур, гьикӀ? Гьабур гьамиша чи патав къвезва, сагърай абур, чазни, чнани гьабуруз гьуьрметар ийизва, куьмек гузва, гьи вуч кӀвалахзаватӀа къвезва, гьабуруз вуч герекзаватӀа чна гьаниз тухуз, гьабурун патав куьмек ийизва, отелда къаткуриз, гьабурун патав гьамиша жезва чун. Шумуд югъ хьайитӀани, чна кьабулзава, ина и кьулухъ къвезвайбурни чи патав атурай, вуч герекзаватӀани чна гьуьрметар ийида. Чи лезгийрикай Турцияда, гила Туьркияда авани ихьтин къуллугърал алай зурба ксар? Исятда генералар ава, рагьметдиз фена. Гила исятда духтурар ава, жегьил гадаярни ава, 40 йис ава, 35 йис ава, 50 йис ава абур, гьабур духтурар агакьна, хъсан физва. Вири аялар исятда университетда кӀелзава, ингилиз чӀал чизва. Чизвайбуруз лезги чӀални чизва, туьрк чӀал, ингилиз чӀални чизва. Исятда тухум хъсан агакьзава. КӀвалахдал эцигдайла, куь са кӀвалахал акъваздайла, куь лезги я, куь тур туш лугьудай тафават авач? Гьич са проблема авай туш. Чи Дагъустан халкьариз лезгияр хьурай, аварар хьурай, даргинар, лакар хьурай, чеченар ава, парабур Дагъустандин халкьар. Абуруз гьуьрметар ийизва. Чаз гьуьрмет ийизва. Дагъустанриз хъсан инсанар килигзава чуькери, гьукуматдини, инсанрини, яшамиш агьалидини. Куьн мадни и Кавказдин муькуь халкьарихъ галаз авазвани куь дуствилер, куь Гьамиша са чкадал ацукьзава чун дернекар, кьуд-вад дернек ава Бурсада, абхазар ава, адыгеяр ава, къарачаяр ава. Гьабурухъ галаз ацукьна ихтилатар ийиз, фу нез, ахьтин маслагьатар ийиз чна. Квез и ватанда, Дагъустанда мукьва-кьилияр амазми, тушни? Мукьва-кьилияр сифте Багьадинахъ галаз чун таниш хьана, 25 йис алатна, гьана кьулухъ жуван ви тухумрихъ вилик галаз рахазва чун WhatsApp-да, телефонда, рахаз иртибатар ава. Гила мумкинвилер гзаф ава, ава, хъсан, хъсан рахазва чун гьамиша. Вил хьайила гьафтеда са къуз телефон зенгзава. Квез куь аялар, веледар, гъвечӀибур, гьабурухъ галаз хкведай фикир авачни? Гьабурузни акурай чи ватан. Вахт хьайитӀа, иншаллагь, гьахьтин фикирар ава. Чаз рехъ ахъайиз хьайитӀа, исятда са виза проблемаяр ава. Гьабур акъудна хьуй, гьана са турист форм, са автобусдавалда гзаф пара лезгидиз къвез кӀанзава, ата ватандиз, кьуьзуьбурни ава. Абуру са кӀус, кьиле са кас хьана кӀанда къекъуьриз, иниз, аниз тухуз, чизвай са кас кӀанда, ина са регьбер, вуч лугьузва куьне регьбердиз? Чизвай. Руководитель урусдал. Регьбер сад герекзава, гьабур гьакӀ жеда. Иншаллагь, им кьулухъ гьахьтин са чна программа ийида. Гьелбетда, куьн сифте Нариман Шамсудинович кьабулна тушни чи? Квез программа еке заз чизва, инал чун Алкьвадар Гьасан эфендидин музейда хьана, гуьгъуьнлай заз чиз са Сулейман бубадин музейдизни фида. Квез СтӀал Сулейман чизва? Чизва, зун гьаминикди фенвай, Багьадин стхадин сагърай, дахди чун зун тухванвай аниз. Умарни Мугьаммедни, иншаллагь, фена гьакӀ гузна кӀанда. Исятда гьакӀ гузна кӀанда. Квез хъсан сеят хьуй, хъсан кӀвалахар хьуй. Ша буюр, аниз фида. Хуьруьн тӀвар вуч тир? Алкадар, Алкадар. Алкадар. Алейкум салам. Хош гелди, сафа гелди. Амин, иншаллагь. ГьикӀ ава куьн, всё нормально? Ава, Аллагь шукур, нормально. Куьн гьикӀ ава? Чун хъсан. Арабир ишикдай аквазва чаз. Ина чи Сулейман бубадин. Им зи буба Сулейман. Зун 25 сан вилик атана, Багьадин халудиз лугьузвай за. За гьавайда атайла, ингье куьгьне тир къурарар чкӀанва, гила пара хъсан хьанва. Гила пара хъсан хьанва, гила вучда кьван, чӀуру кӀвалахар хьана, цӀаяр яна. ГьакӀ ялда, инжикли хьана зун, гьакӀ ван хьана. Вири хъсан хьана, вири туькӀвена, вири чкайрал хьун хъувуна. Ахпа Аллагь рази хьуй куь тада. Квевай Аллагь рази хьуй. ЦӀаярни кьурдалай кьулухъ, а памятник чна ахчуна къениз. Чун къениз гила чав квада ман. И памятник чаз авуна Шериф Шахмарданова, чан сагъ хьуй адан, ахпа Зураб Шайдаева финансироватьна, пул гана. Шерифа авуна памятник хкана, музеяр туькӀуьрайдалай кьулухъ хкана, яни вацилина, иер памятник. Жегьил Сулейман баба. Аллагь рази хьуй. Сталинидан мани? Ада. Машин. Орджоникидзеди. Абур вири кьилерал алайбур тир, президент, арада президент, авачир, ну, чӀехиди Сталин тир. Сталин тир. Амма атӀана лугьуз хабар къачуна. Папле-меше. Чизвани квез? Папле-меше я. Ада чӀижери чпиз, дикий природада чӀижери чпиз кума ийизва ина и материалдикай. Мум, мум, мум. Мум, мум, адан. Гьа, мум чӀижер, мум, мум, мум. Ада тӀвар я папле-маше. Вичин 28 йис хьана. И цӀи гила гьадан жезва хайидалай кьулухъ 150 йис. 37 лагьай йисуз. 37 лагьай йисуз Сулейман буба кьена. 37 лагьай йисуз. 37. А рекьидайла гьадан хьана 68 йис. Дяве жедалди. Дяве жедалди. Са йиса. И ана, Огнида. Дербент патавай, анихъ галай чка я, гьана и храна хьиз хьана чаз Сулейман Керимован, ам, подарок. Им чи хуьруьнвида авунай. Ина ийизмай ибур? Ибурукай жагъурда, жагъур жеда чакай, ава. Жагъур жеда, авай. Вучиз лагьайтӀа зи магазин ава, музыка масан магазин. Дернекдиз чаз ихьтин са лезги жунгур авач чаз. Къалуриз кӀанзава гьар йиса гьанавайбуруз. Чаз чи милли жунгур, чи лезгийрин музыканти, инструментри жунгур ракъурна заз. Ва пуд тел ава, пандур, пуд тел ава, пластик, Ам чна Агъаметал къарчатда. Им регъвер, им квар, им рипе. Им рипе. А, са рипе, а рипе лугьуда. Са шиник гваз лугьузвай чна, шиник лугьуда. ОтӀа, рипе отӀанани? Им шиник я. Им рипе туш? Ва, ва, им зирба, зирба. Зирба, гьам рипе. Гьа, рипе гьам гъвечӀи. Рипе гьам. Ахпа им киле, киле отӀа ада къене ава. Гьаман къавурза квез. Им квар я чи? Ибур кварар. Ам тиян я. Им тиян? Им тиян я. Чанах, тиян. А, отӀа ма. Кала цадай. ОтӀа ам терез я. Терез, нормально. Чан терез. Има гъуьр тазар. Гъуьр тазар. Тапуз. Им тир тапуз, гъуьр тазар. Им Сулейман бубадин кӀваляй чна хканвайди йикъара. Гьа Сулейман бубадин кӀваллай и винидихъ. Са тӀимил кьван винидихъ галай. Ну, им гьана хкана, инал эцигнавайди я, итӀар я тапуз. Гьада ихтияр тир им? Лап истинни, гьада вичи ишлемишнавай, вичин къарида авунвай, амма авун тӀаларкай ийизвай тир, тӀаларкай, храна, винелай ахпа асуна, гьакӀ ийизвай шей тир. А муькуьбур квез чизва саф, мад ченекь, ахпа ибур Сулейман бубадин. Сумаварар, жуьнгуьрар, далдамар, гьахьтин шей, зуьрнеяр, гьабур агьалидиз къалурун патал жагъизвач чаз, авач гьана. Иниз шумудра лагьанза, Магьачкъалада килигна жагъанач. Гьабур ина гъун четин я. Чаз авай сумаварар цӀийибур ава. ЦӀийибур жагъида, куьгьнебур ахъайдач. Антик я абур. Антик, куьгьнебур ахъайдач. За жагъур гьана ава. Гьана ава, жагъур за гьана. ЧӀехибурни, гъвечӀибурни цӀийибур. Ибур вири гьа шейэр я. КӀекӀецни ава. Папахни ава. Папахни ава, вири ава. А вири ада шейэр я. Ава, ава. Чухвал лугьузва идаз? Ада чухвал. Чухвал, чухвал. Гьа арада уже швейный машинар акъатнава. Куьнар, цавар, куьнар машинар ава, гьа машинар акъатнава. Ачух яни. Турба, папах, чухва, санни кӀекӀец ава. Ина кӀекӀец? КӀекӀец ина. Оригинал кӀекӀец. Яргъи бубади вани? Сулейман бубади яргъи. Гапур. Гапур туш, Мугьаммад. Ава. А, им шаир са инсан, Гапурдахъ. Ава, ава, Гапур, гьада и йикъар ахканва сада. Им Сулеймана гайи Гапур тир лугьуз. Вуч атанвалда и хуьруьз векьер тухуз, векьер. Йифиз геж хьаналда. Геж хьайила, акъвазналда вичиз, вуч акъвазначалда, хъфизвалда. Ахпа Сулейман бубади лагьанвалда, вун тамаркай хъфизвайди я, амма опасный ма, геленджикер гьатда, са жеда ма и Гапур. Гьа кинар авуна, неса икьван Гапур я, гьам завай просто эцигиз хьанва, и музейдиз гьар жуьре инсанар къвезва ма. Гила куьн атана ихьтин хъсан михьи рикӀ аваз къвезвайди. Формат я. Къав, ачух тир михьи къав, къавал. Къав, са шей, къав, са шейни алачир, руквадикай ийизвай къав тир. Ахпа марф къведай арада кӀватӀна куьчедай рук гъана, экъуьрна, икӀ авуна хьизди, ахпа тӀили къведайла кутуна бадияр, къапар, гьахьтин. Гьахьтин, им халисан лезгийрин кӀвал я, Сулейман бубадин кӀвал я, короче, им сифте. Гьа и кӀвалерни аваз, ам экъечӀнавайди иниз. Гила гьукумат вичиз ганвай кӀвализ. Ахпа ада гьар няниз къаридиз лугьудалда, я къари, хъша кӀвализ. Им адаз кӀвал хьиз авачир, вани и кӀвализ. Хъша кӀвализ лугьуз, гьахьтин, гьа кӀвал гзаф кӀанзавалда и кӀвалелай, музейдилай. Вот. Сулейман бубадиз Азербайжан чӀал чизвай тир, от и до. Даже вичин чӀалар, гъвечӀи чӀалай кьулухъ ам сифте Дербентда, ахпа Самаркандда, Сырдарья, Баку, гьахь чкайра хьана. Сулейман бубадиз гзаф хъсан чизвай Азербайжан чӀал. И Сулейман бубади туькӀуьриз хьана, ну, лезгидални, и азербайжандални туькӀуьриз хьанвайди я чӀалар. Даже ада съезддал 34 лагьай йисуз, гьада вичин стихотворение кӀелай, шиир, ну, гьам кӀелнавайди азербайжан чӀалал. Москвада. Москвада кӀелна. Москвада. Москвада. Чи жуван ина Туьркиядиз фенва ата-бубаяр айни таяр я, Сулейман бубадихъ галаз. Хканвал эцигнавайди. Им гьадан сандух я, вичин. Гьа жуван сандух я Сулейман бубадин. Гьабуруз хьуй лагьана. Алимни тирмиш, шаирни тирмиш. Мергьямат авай инсан тирмиш. Им Сулейман буба кьенвай ара я. Им Сулейман бубади начагъ тирди я? Сулейман буба кьенвайла. Гьада уже мейит я. Гьада кьилихъ галайди гьада гада я. Муькуь винел алайдини гьада гада я, адаз пуд гада авай: Мегьамед Юсуф, Мирзе Юсуф, Мусаиб. Ахпа и шикилра гьадахъ, гьани гьадан кьилихъ галайбур гьада гадаяр я. Сулейман бубадиз хьана вад аял. Пуд гадани кьве руш. Ахпа дяве башламишайла, пуд гадани адан фена дяведиз. Чи дах хтана, и кьулан гада, Мирзе Юсуф. ЧӀехи гада кьена Керчьдал дяве тухудайла, и гъвечӀи гада Мусаиб кьена Волгоградда. Волгоградда. А Германиядихъ галаз гьа дявеяр хьайиди я? Гьа дяведа абур хьана. Шегьид хьана яни. Ина ибур Сулейман бубадин шикилар, им Кьасумхуьрел алай памятник. Ахпа, ну, ибур гьадан шикилар я, ибур документар, музей хьайила вири документар кӀана. Ибур вири документар авай къайдада чна жагъур. Ибур подлинныяр я. Вопросар лап чӀугвазвай. Ибур шаирар я жуван, Гамзат Садасов, Абдулла Магомедов, Сулейман буба, ахпа Сулейман бубадин акъатнавай ктабар. Адан 11 иностранный чӀалал акъатнавай произведенияр, ина чна гьабур 11 дилде китаб басмиш. Буна нейди гьана? Ане, абур вири китабар. И вуч тир вах, и? А, чирагъ. Има гьа чӀавуз авай тир чирагъар. Йифиз цӀай куьрдай, чирагъ тир. Рахазвайди вуж я? Сулейман. Сулейман. Сулейман рахазва. Ине Сулейман буба рахадайла, гьана Сталин, Сулейман бубади кӀелнавайди шиир азербайжан чӀалал. Гьада азербайжанская языковая группа, гьам самбарвиле чизва, в том числе и Сталинан чӀал чизва. ГьакӀ Сулейман буба атана кӀелзава вичин шиир. Ахпа Сулейман бубади чӀехи инсан. Просить авуна и Кьасумхуьрел консервный завод эцигна. Сулейман бубадин адалди, тӀалабуналди эцигнавай тир Кьасумхуьрел консервный завод. Вот. Гьахьтин инсан тир Сулейман. Аллагьди рагьметрай. Сагърай. Куьбурузни, кьейибуруз Аллагьди рагьмет авуй. Амайбур сагъ-саламат хьуй. O zamanki devre göre çok güzel. Güzel. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун атана Сулейман бубадин музейдиз агакьнава. Гьелбетда, квез и Лидия ваха экскурсия авунва, квез акунва, ина гьихьтин цӀийи музей хьанватӀа, арадал хтанватӀа. Куьн сад лагьай сефер туш чиз яни, Рамазан стха, атанвай музейдиз? А, виликдай атана, 25 йисан вилик атанва. Дегишвилер гьиссзавани, дегишвилер? Гзаф дегишвилер хьана, чӀук гзаф хъсан хьанва. Исятда там музей хьанва. Там музей хьанва. Профессионал са музей хьанва. Куьне вуч лугьуда, квез ина вуч бегенмиш хьана чи патара? Къене патар, гьар са эшяяр, вири хъсан, эскизар я. Лугьун хьи, Турцияда са лезгиярни, муькуь чеченар, Турция, ну, туьрквер авайди виридалай гзаф. Гьанани музеяр заз чиз кардик кваз, яни? Чи лезгийриз талукь са затӀни авач. Чун тӀимил инсанар яни лезгияр. Кьвед-пуд хуьр я авайди. Чна жуван адетар хуьз, гьакӀ алахъзавай инсанар чун. Яваш-яваш ихьтин генани вилик кутаз жедачни гьа? Хкаж жеда, иншаллагь. Инни кьулухъ. Инни кьулухъ яваш-яваш. Кьулухъ килигна, ни ихьтин музейрин. Эхь, жеда, иншаллагь. Вири санал ийида чна, куьне куьмек ийида. Чаз гьана материалар авач, са шейни авач. Чаз малуматар гана хьуй, чна гьадаз гуьре са музей ахъайиз фикир авай кӀан. КӀватӀ хьайи чкайрал куьне Сулейман бубадин хьуй, Етим Эминан хьуй, и ва мад чи лезги шаиррин гьахьтин шиирар, гьабур рикӀел аламани, авайбур авани инсанар? И вадедилди авачир. Инни кьулухъ, иншаллагь, аялриз чна чирда. Чи ата-бубаяр инжикли атанва гьаниз, падишагьдин вахтунда са шейни авачиз, абур чириз хьанач хуьре, вири рикӀелай алатна. Гила яваш-яваш чна интернетда жуван адетар хуьз, чӀехибур жагъуриз, гьабур аялриз ктабарни гъана, чириз алахъзава, вердиш. Чи урус, лезги гьарфар чириз четин я квез? Абур чаз чизвач, ва. Ава, кӀелзавай са кьве кас ава. Ава, Кирни хуьре ава, Мугьаммед Къизил лугьузвай са чи яр-дуст ава, адаз хъсан чида, лезги чӀални чида, кирилл, лезги чӀални кӀелизни чида, рахазни чида. Чна вуч лугьун? Чун гьамиша гьазур я куьн гуьзлемишиз, куьн къаршиламишиз. Зун умудлу я, куьнени гьа икӀ чи халкьдин атай мугьманар, артистар, манияр язавайбур, ва гьакӀ шаирар, ва ма гьакӀ куь уьмуьрдиз килигиз къвезвай инсанарни куьнени кьабулдайдахъ. Гьамиша чна кьабулда. Квез гьамиша. Гьабурухъ галаз рахазва, Жемиля залава вах, накь зуж телефондихъ рахана, ада гуьзлемишзавай Кьусардиз къведан лугьуз. И вацран 30 лагьай югъ Истанбулда са программа авалда. Аллагьди гайитӀа, чун ацукьна са ихтилатар ийида, кьисмет хьайитӀа, иншаллагь. Сагърай квез, сагъвал гурай квез, гьамиша кӀан хьурай квез. Квез чухсагъул, чун кьабулна куьне, чаз гьуьрметар гана, чухсагъул, гьамиша варол, сагърай лезгияр. Мугьманар, ахьтин хъсан югъ я, кьве гьукуматда чи лезгияр акъатнава, Казахстандани, гьана диаспорадин чи руководитель Селимов Гьажи Назралиевич, чи райондин векил, райондин дуст, гьамиша хтайла кьил чӀугвазвайди я, вичин патай жезвай куьмекар ийизвайди я. Казахстанда чӀехи диаспора ава, гьана регьбервал гузва, чӀехи мярекатар тухузва халкьдин чӀал хуьнин, адетар хуьнин, халкьдин вичин милливал хуьнин, гьакӀ хьайила чаз квез эвелни-эвел чухсагъул лугьуз кӀанзава, куьне ийизвай кӀвалах зурба я, лезгивал хуьн патал. Куьн Аллагьди хуьрай, квез мадни чӀехи агалкьунар хьуй, куь терефдарар сагъ-саламат хьуй, чи патайни саламар це хъфейла Казахстандиз, Актау шегьердиз. Адахъ галаз сад хьиз чаз инал эхиримжи вахтара Туьркияда яшамиш жезвайди чаз вирида чизва, чи лезги халкьдин векилар, фад девирда, Шамилан девирда гьаниз экъечӀна, вирибуруз тарихда чи лезги интеллигенциядиз, лезги халкьдиз Рухун Али вуж ятӀа чизва. Рухун Алидин несилда пуд багъри, пуд мукьва-кьили, абурун путулар хтанва инал Рамазандахъ кьиле аваз. Кьиле аваз. Гьавиляй чна квез хвашкалди лугьузва. Къе куьн фенва музейдиз Алкьвадар Гьасан эфендидин, гьана фенва СтӀал Сулейманан музейдиз. Рекье мискӀиндизни фена, ана капӀни авуна куьне, Аллагьди кьабулрай куь хийир-дуьаяр. Хъсан кӀвалах я, чаз квез лугьуз кӀанзава еке-еке чухсагъул, райондиз атана, жуван багърийрихъ галаз алакъа хуьзва. Куьн Дагъустандихъ галаз алакъада ава, Дагъустанда жезвай мярекатра куьне иштиракзава, куьн аниз эверзава дагъустанвийриз. Чи нисиниз атайла ихтилат хьайи тир чи арада, чеб гьазурвалда гьукуматди ихьтин программаяр ава Туьркиядин, 10 аял, 12 йисалай 16 йисалди жаванар, жегьилар, лезги адетар, лезги кьуьлер, лезги чӀал чизва хъсан, хьайитӀа, инглис чӀал чиз хьайитӀани пис туш, чпи къунагъда, кьетӀен программадалди къунагъда, чпин шегьердин мэрдин куьмек гуда лугьузва, 10 йикъан къене Турция, Туьркия, лезгияр яшамиш жезвай чкаяр къалурда лугьузва. Ихьтин мярекатни чаз чи вилик эцигнава, чпи хиве кьазва, аялриз ихьтин экскурсия лугьудани адаз, программа лугьудани махсус гьам авун патал. Чун гьа кӀвалахдал машгъул жеда, чи арада авай алакъаяр чна мадни артухарда. ЭверайтӀа куьне чаз, чунни къведа. Гьамиша ша, иншаллагь. Инал куь арадани куьн Гьажи Дахдихъ галаз, гьамани маса гьукумат я, гьанани лезгияр тӀимил яшамиш жезвай туш, са шегьерда гьикьван кьадар аватӀа, къвалав шегьерани авайди я. Гьанани ихьтин вилик-кьилик квай зурба алимар, ихьтин пешекарар хъсанбур ава. Чаз куь ихтилатра аватайвал, лезгийриз ана, куьне дернек лугьуда диаспора хьиз гьахьтин чкадиз, гьукуматдин куьмекар гузва. Ахпа куь арада алакъаярни хуьзва куьне. Жезмай кьван куьне куь арада авай мукьвавал хуьз алахънава. Квез чӀални чизва, и кӀвалахдални чун лап тажуб хьанва. Чи са бязи лезгийрилай чкадал алай куь чи дидед чӀалал хъсан рахазва. И кӀвалахдини чун са мукьван гьейранарнава. Квезни еке чухсагъул, мад сеферда квез и себеб хьуй иниз хтана, жуван багъри чкайриз, жуван ерийриз, жуван дагълар, кӀамар акуна. И кӀвалахдини, гьелбетда, квек гьихьтинтӀани са ватандин, бубайрин ватандин гьевес кутуд тавуна тач. Квезни куьне ийизвай къуллугъар, куьне ийизвай фирмайрин чӀехивал, ана ийизвай ихьтин кӀвалахра, карчивилин ва маса кӀвалахра еке агалкьунар хьуй, куь балайрикай рикӀиз регьят хьуй, балайри шикиларни къалурна куьне, гьабуру куьн шадарай, чи лезгивал гьинаваз хьайитӀани артух хьуй, квез къуватар гуй, и лезгивал хуьда. Чухсагъул, ихьтин гаф лугьуз кӀанзава заз. Куьне раханайтӀа, квез гьикӀ акунва музеяр, вуч акунва квез, вуч ихьтин рикӀе кьадай шей хьанва, куьн шумудра хтанва Дагъустандиз, шумудра хтанва Рухуниз, шумудра хтанва и мукьва-кьилияр квез хьанвани, куьне сусар ина гъизвани, тахьайтӀа иниз тухузвани, гьихьтин кӀвалахар аватӀа куьнени чи агьалийриз ахъайнаватӀа пис жедачир. Чун фейи чкаяр, Алкьвадар Гьасан эфендидин музейдиз фена чун. Пара шад хьана, жуван чӀехибуруз гьакӀ гьуьрметар хьана, музеяр ахъайна, чун тамашна, шикилар яна, ихтилатар авуна, таниш хьана. Гьана СтӀал Сулейман бубадин патав фена, гьана музейни гзаф хъсан чаз бегенмиш хьана. Дербентдин музейди дагьа хъсан акуна заз, гьана авай оригинал лугьузва куьне, шейэр алукӀзавайбур, къапар, гьахьтин шейэр вири гьанал акуна чаз пара шад хьана, чаз гьанал алакъадар авуна гьадан хтулди, дишегьлиди, чи ваха сагъ хьуй, адаз чухсагъул лугьуз чна. Зун кьуд лагьай сефер я Дагъустандиз къвезва. Багьадин дахди иртибатар кьурла, гьана кьулухъ чаз телефондалди хьуй, къвез, хъфиз, мехъерик къвез, гьакӀ иртибатар эцигна чна, къе къисмет хьана, гьамиша чи рикӀе авай тир, куь патав атана са зияратар ийиз, са селам гун, таниш жен, ихтилатар ийин, инни кьулухъ чи хизанриз, къвезвай жегьилриз, жуван культур яшамиш ийин патал вуч куьмек ийида, гьикӀ ийида, са чкадал ацукьна ихтилатар авуна, мирес атанва, Къазахстандай атанва, гьадахъ галаз иртибатар ийин чна, инни кьулухъ, иншаллагь, гьабурни чаз давет ийида Туьркиядиз, жуван кӀвале мугьман ийида, шегьерда, иншаллагь. РикӀе авайди гьамиша фин-хтун, кьуд лагьай сефер яз атана, гьар сеферда са кӀус мад заз жуван чӀал, дидедин чӀал са кӀус мад рагъаз, рагьат хьана. Инни кьулухъ мад дагьа рагьат жеда, иншаллагь. Чухсагъул хьи, чаз гьуьрметар гана, шад хьуй, Аллагьди бахтлу авурай куьн, иншаллагь. Аллагь рази хьуй. Дидеяр лезгияр я. Чпин кайванияр язва туьрквер, баларини гьакӀ я. Чпел къведалди чӀал чизва, аялриз тӀимил чизва чӀал, шегьерра авайбуруз. Хуьрера авайбуруз гьеле гила санал яшамиш жезва, гьабурун алакъаяр сих я, гьана чӀал чизва. Гьахьтин ам ава. Ахпа чпин гьукуматда гьуьрмет ийизвалда, чӀал хуьдай мумкинвилер гузвалда, чеб кӀватӀ жезвалда, йиса садра лезгияр гьана. Чазни эвернава, чавай гьайиф хьи, къвез физ хьанач. Маса гьукуматдиз фин патал чаз ихьтин кьетӀен ихтияр кӀанда. Ахьтин, ну, Аллагь, Аллагь, гележегда белки фин гьанризни. Таниш жен, ина тухуда чна чи яратмишзавай инсанар, акурай гьабурузни алакъаяр хьурай. Ахпа гила чи инрай фена, гьана чпин пунктунва яшамиш жезвай инсанар я, чи буржарикай язва гьуьрмет авун. Чун чкадал алайди, чаз кьван регьят я, чӀал, жуван меденият, жуван абур хуьн, абур четин я. Чавай жеда ктаб хьуй, муькуьм хьуй, сеняткарвилин, амма и месэлаяр чна агакьарна кӀанда, чпизни кӀанзавай кӀвалах. Гила куь мукьва-кьилияр я кьван, халамугълияр лугьуда, куьне гьикӀ лугьуда, халад гада? Халадин гада, халудин гада. Мугьаммед, Умар я. Умар гьанал ала. Са тарихдин справка гун за. Гъалиб Садакидиз хъсан чида чи арабистра, цӀукьуд чӀал чида. Ахпа Рухун Алини чӀехи зурба шаир тир, ам алимни тир гьа девирда. Гьадаз гьа девирда и вилик-кьилик квай инсанар чи пата, а вахтунда ихьтин сергьятар авачир кьван, лезгияр сад тир, Азербайжан пата яшамишзавайбур, и пата яшамишзавайбур. Гьабурун арада Ахцегьа авай тир Мирзали Ахтынский, Ахцегьви Мирзали, чӀехи алим тир, адаз обсерваторияр авай тир. Гьабуру и шииралди чпиз-чпиз кагъазар кхьида. Гьа, жуьреба-жуьре чӀалал, диде чӀалални кхьида, туьрк чӀалал кхьида, араб чӀалал кхьида, туьрк чӀал, иран чӀалал кхьида, абуру чидай кӀвалахар. Фарс, фарс, ма, фарс. Гьа, фарс чӀал. Гьабуруз гьа девирда и гьа дуьньядиз машгьур хьанвай алимар, шаирар чизва, абуру чпи шиирани гьабурал амал ийизва, Етим Эмина хьиз, гьабуру чида, яни дуьньядикай хабар авай инсанар тир. ЧӀехи зурба устадар тир. Гьахьтин зурба кас я Рухун Али, гьайиф хьи чаз адан гуьмбетар амукьнавач, адан чӀаларин тӀимил ам. Куь машгъул я Туьркияда, куьне вучзава, яшайишдин шартӀар гьикӀ я куь, четин язвани, инсанар гьикӀ яшамиш жезва, ана куь гьикӀ кӀватӀ жезва лезгияр, Балыкесирда кӀватӀ жезвани куь? Бурса шегьер ава, сана Балыкесир шегьерда яшамиш жезва. Чаз кьве дернек ава, са Бурсада, са Балыкесирда. Чи сад-садал стхаяр хьтин я. Гьабурун са программа хьайила чун чукуриз физва. Гьабуру исятда ана дагьа къалабулух я чалай, гзаф инсанар ава, Бурсада тӀимил ава. Са 50 кӀвал ава Бурсада, Балыкесирда пара лезгияр ава. Хуьрни мукьвал я. Абуру фольклор ансамбль аялриз чириз, кьуьлер чириз, исятда гатӀумна, адан чӀехиди Осман Гёчмез, аскервиляй пенсия хьанвайди, ада кьилел гьам исятда, Аллагь рази хьуй Османакай, хъсан аялрихъ галаз иртибатар кьуна, хъсан кӀвалахар ийизва, адаз Аллагьди куьмекрай. Гьамиша алатай паз, накь абурун югъ ава хуьре, Ортажа хуьре. Абуру «Лезги йылдызар» эт лугьузвай я. Гьа цӀар эцигнавай, са ансамбль агакьарна абуру, аялар кьуьлер ийиз. Гьа, Туьркияда. Туьркияда. Чна куь лезги аялар я, лезги я, вири лезги гадаяр я. А манияр гьибур я, чи манияр яни тахьайтӀа, гьи чӀалал язва? Музыкантар лезгинкаяр. Лезги манияр. Черкесрин туш. Черкесрин туш. Авар кавхаяр, а макьамар чидани квез? ТӀварар чидани лезги макьамрин, манийрин? Ва кьуьлер ийизвайбур ава, чи дагъ виликда Яшар Дёндер ава, дернекдин чӀехиди залай вилик. Ада фена ансамблдиз дарсар къачуна, гьам хъсан къугъвада. Ваз акунвайди мез ам, Яшар. Дербентдиз атанвай ам чӀавуз авайди. Абур за вахтун хъфени, ана санвайни абур. Крепостдиз фена гьана авунай кьуьл. Крепостдиз фена гьана авунай кьуьл, крепостда. Эхь, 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 университетда. За вахтунда амач, за геж, зун хъфенвай. Къалурзавай. Ана акъвазнач зун. Лугьузвай, хъсан концерт гана лугьузвай. Хъсан хьана, эхь. Куь хизанар квел машгъул я, аялар квел машгъул я? Зи кьве гада магазинда ава. Сад иншаат, кӀвалер ийиз, дикинтияр ийизва. Садни музыкант я, масаяр гузвай са фирма ава, Рекорд Мюзик лугьуз. Гьана пианояр, гитар, гьахьтин шейэр, жунгурар, дарбукаяр, аккордеонар маса гуз чна. ВачӀи гадани университетда кӀелзава, инженер жезвайди. Университетда? Университетда кӀелзава. ЧӀалар гьибур чида адаз? Инглис чӀал чида? Инглис чӀал пудазни чида, туьрк чӀал чида, лезги чӀал герек шей, чинебар рахадай шейэр гьабуруз за чирна. Фу гъваш, чими яд эциг, гьахьтин шейэр чирна. Ябанжи са кас атайла, гьадан патав, чир тахьун патал рахазвай гафар чирна за адаз. Шегьерда кӀелнавайвиляй са кӀус ассимиле жезва яваш. Жеда, гьелбетда, ина жезва чун, ина урус чӀал чаз таъсир ийизва, чна урус чӀалал фикир ийизва, куьне чи чӀалан амани квахьзава, къурулушни квахьзава. Ам тӀебии шартӀар я. Куьне икьван йисара, им гьикьван жезва, 148 йисалай, 150, 70, 170 йисан къене, гьелбетда, чӀал ам жеда. ГьикӀ вад лагьай несил я чун. Зун вад лагьай несил. Вад лагьай несил. Ада чалсуди яд къвезвайди, къвез-къвез маса булахарни каквез уже маса жезва, ма гьа чӀални гьакӀ я ма. Туьрк чӀалар гзаф акадарзава, вунани рус чӀалар акадарна къалу. Эхь, за гъавурда кьазвач, за хкудзава абур. Гуьлуьн къене къванер хкудай хьтин заз гьам гъавурда кьазва. Заз рус чӀал чизвач. Халисан лезги чӀалар гьалда гъавурда кьазва. Гьа рус чӀалар за абур хкудзава, абур гъавурда кьазвач. Вунани акадарзава. Самбар акадарзава. Гьарфар лугьузва. Чна вирида акадарзава. Вирида акадарзава. Чи гьанана икӀ къекъведа лезги зун, икӀ макан хьтин фин тавун лугьуда. ИкӀ дик фена кӀанда лугьуда. Гьам Германия дяве хьайила, ина Россиядин аскер аваз, фена гьана, гьана кьунва, эсир хьанва, Австрияда кампда амукьнава, гзаф инжикли хьанва, гила лугьун хьи. Гьам ахпа Бурсадиз атанва, гьана кампда са татар, са рушахъ галаз эвленмишнава, адаз кьве аял хьанва, гьа аялрихъ галаз рахазва зун, гьамиша патак фена хквенвай тир зун, физвай тир. Гзаф ихтилатар авунвай. Нежметдин Самур авай гьадан патав, Муса Рамазан авар. Ибур гьана са чкадал атанва, са кас мад ава, даргин са кас мад ава. Кьве лезги, са авар, са даргин. Абур гьана Туьркиядиз атанва. Гьа вадени. Сад лагьай дяве кутакайла кьулухъ гьана яшамишзава, гьабурухъ галаз таниш хьанвай чун. Хъсан ихтилатар авай кьуьзуь кас тир, ина Яргъунай тир гьам. Гьа, Яргъун, Азербайжан. Яргъун. Къуба пата. Къуба пата. Куьн сад лагьай сеферда хтанвай, куьн хтайди яни? Санал жуванбур, чабур чӀехибур, абуруз са кӀус тез. Кьуьзуьбур гьикьван авани, авани? Я, кпӀарда амач. Авач, я. Эхирдаз фейивайди авазвай бес, фейила. Я, сад, амма так, чалай са тухум ава, виликайбур, абурни атана 80 йисаз атана. 75 са гьа, гьадавур ава, михьи лезги чӀал рахазвайбур. Захъ юкъуз акадарзава. Зун 10 йисалай, кӀуьд йисалай хуьряй экъуьжна Стамбулдиз фена. Стамбулда агакьна зун, за рикӀелай алатна. Ахпа зи кӀве диде авай рагьметли, зи патав рагьметдиз фена, 15-20 йис зун эвленмишайла кьулухъ, свасни къачурла кьулухъ, гьада заз чир чӀал рахада. ГьакӀ хьана за мез хъуьтуьлайни са кӀус жуван лезги чӀал мад къачун. Куь гьукуматди гьикӀ кьабулнавай, квехъ гьихьтин алакъаяр ава? Девлет лугьуда ман куьне? Девлетди чун, Турциядин паспорт ва кимлик ава, гьада халкь я, гьана са суьруьн халкьар ава, татарар ава, абазар ава, адигеяр ава, гуьржуяр ава, чеченар ава, аварар, лезгияр, вири, виридан гъиле ава, ина авай хьтин паспорт Россиядин гьикӀ ятӀа, гьана Турцияда. Жуван чӀал хуьх, рахух, са проблема авай туш. Чирин патал гьукуматди, муаллим кӀанзаватӀа, 20 кас кӀватӀна, квез муаллимни гуз лугьуз, гила ихтияр ава. КӀанзаватӀа, муаллим гъваш лугьузва Дагъустанда кӀандатӀа, кӀватӀиз хьанач, лугьузва хьи, аяри, чизвач, лезги чӀал гьикьван къиметлу ятӀа чаз чизва, абуруз чизвач. КӀан ийизвани аялриз чириз? Аялриз кӀанзавач. Са кьвед акъатна, гьа, акьван черкезар авайна, адигеяр, са 5 миллион лугьузва абуруз сиве. Гьабуру биле бегьем хьана, са муаллим гъиз хьанач. Дернекда ава йистун. Гьукуматди ихтияр гузва. Школада фена са муаллим гъана, жуван чӀал гьар миллетдиз чирун патал пулни гузва, гьар са шей гузва, тӀалаб авач. Шебри тӀалаб. КӀелиз кӀандайбуру муаллимдиз пул гузвач. КӀелиз такӀанбуру вири шартӀар гузва. Ихьтин вилик-вилик квай, чӀехи дережадиз акъатнавай, дуьньядиз машгьур хьанвай лезгияр авани Туьркияда? Дуьньядиз чизвай, вирибуруз чизвай генералар, чӀехи алимар. Пашаяр. Ава хьанвайди я, беяр лугьудан куьне, бекар лугьудан куьне, пашаяр лугьудан куьне. Ава хьанвайди. Хьанвайди я. Башбаканни хьанвайди я. Реджеп Пекер, лезги президентдилай кьулухъай вуч лугьузва куьне, башбакан лугьуз чна. Правительство. Правительстводин председатель правительства. Са ругуд варз, ирид варз гьукуматдин кьилер хьанва. Кьвед лагьай дуьньядин дяве куьтягь хьайила кьулухъ са ругуд варз гьам чӀехи лезги тир. Гьа вири лезгийри чпин мукьва-кьилияр гьинай ятӀа чизвани? Квез чизва, куь рухунай тир. Муькуьбуру чинизвач, я? А чарар, тарих кхьенвай, ата-бубайри, атайри кхьенвай хуьре кана. Кана. Абур кьулухъай хквезвайди сивяй, хуралай чир хьана, са чар авач. Умаран деде рагьметдиз фена, чӀехи буба. ЧӀехи буба Чанаккаледа сад лагьай дяведа шегьид хьана гьана. Гьада Умер гила вичин тухум иниз килигзава, чизвач гьинай ятӀа. Багьадин са къисмет хьана заз. Цавай аватна са къизил я. Зи паталай. Чун жагъана, жуван тухум жагъуриз гьада имкан хьана. ТахьайтӀа зазни чизвачир. Чун Дагъустандай атанвай лезгияр лугьузва чна. Гьина атанва? А ЯркӀи лугьудай гаф чизвани квез, куь ЯркӀияр тирди? ЯркӀи чизва. ЯркӀар ма, ЯркӀар чизва. А, чизва, чизва. Гьи хуьряй чизвач? Гьина атана, гьи патай атана, ам чизвачир. ЯркӀар. Гзаф гьахьтин хизанар ава, вичин тӀизвай, яни, чеб гьинай? Гзафбур ава. Кьвед-пуд фамилия ава, жуван хел гьинай ятӀа, гьи хуьряй ятӀа, Ибрагьим Афажаназ чизва. Гьа хуьряй са кьве касдиз чизва. Абур Кусар тарафай атанвайбур туш, Багьадин? Абур ана авазва, и КьепӀирдал авазва, абур авазва и ам хуьр гьим тир а? Кур хуьрел ава. Азербайжан. Куркентдай атанвайбур гьана. Кур хуьр. Ана мад гьи хуьряй ятӀа авазва. Абуру, ибуру ам вуч я, мумкин ибуру ам хьун вини макьар. Макьара. Фейивайди, ана, фейивайди, ана, Чи хуьруьн кӀаникай Бурши кӀам физва лугьуз. Бурши кӀам. А Бурши кӀам авазва Агъа Макьарни Вини Макьар. Агъа Макьарди за хабар кьур авач, Турциядиз фена. Вини Макьар эвичӀна абур мягьрем хуьруьз, абур чкӀана вун Вини Макьар. Абур мумкин Вини Макьар кӀан. Заз са журнал къачуна, кандидатский защита ийизвай. Гьада Турциядиз ина вужар фена, вужар фенач, за гьадан дах милицияда работник яз къачунвайди я. За генани килигда. Агакьар ман абурал. За квез. Гьам чаз герек я. Агакьар са жуьре. Агакьарда за са жуьреда. А куьне тӀварар, бубайрин, бубайрал къвезвай тӀварар хвенвани? Если чаз адет авайди, ма, хтулдиз бубадин тӀвар гуда. Чна авач. Авач, а? ТӀварар за исин. Дах тӀвар чин кьуру. Я, сиге, аялрин тӀварар гузва, ата-бубайрин. Тамам, сигда ма, чна гьакӀ эцигдач, эцигдач. За ктабда гьа кандидат къачунвай касди, гьи йисара вужар фена, вужар фенач, гьабур кхьенва. Ава? Гьам тарих, гьам къиметлу чӀал. Менфятлу суьгьбетдиз садрани зарар авай туш, адакай гила заз гзаф шад я чи яргъал тир мугьманарни атанва, заз килигайла абур, чалта советский гьукумат авай вахтундани абур яргъал мугьманар тир, маса гьукумат лугьузвач чна адаз. Гила гьа гьукуматар, Советский Союз чкӀанатӀани, исятда абур генани мукьвал хьанва. Рекьер ачух хьанва чаз. Рекьер ачух хьанва чи, гуьгьуьлар ачух хьанва, ихьтин ярар-дустар жезва чи арада. Чна иниз авай ихтилатар, чна гьадаз, конечно, генани къуват гана кӀанда. Чна ибуруз исятда хиве кьазвай кӀвалахар чна кьилиз акъудайтӀа, гьаниз фена, гьабурун чи лезги халкь, жемят гьинава, гьикӀ аватӀа гьана, гьикӀ чи адетар кьиле тухузватӀа, хуьзватӀа абура, гьам чи кьилин винизвал тир, конечно, ман хъсан ихтилат. Ма зун сад лагьай сефер туш, абуруз килигайла зун и мукьвал, мензилни мукьвал я зувай Казахстандиз, ну ятӀани иностранный гьукумат лугьузва гьанизни. Гила зун физ хквезвайди гьар йисуз, зун квез, допустим, мукьвал чизва. И адетрикай ихтилат авур вахтунда, адетрикай зазни ихтилат ийиз кӀанзава. ГьикӀ ятӀани, вуч ятӀани, 40 йис тамам жезва зун гьана аваз, Казахстанда. 40 йисан къене им са еке уьмуьр я, са еке вахт я. Вот, чна кьиле тухузвай чи адетар, чна хуьзвай чи халкьдин традицияр, чи лезги обрядар, гьабур вири, конечно, чна куь куьмекдални, куьн лагьай вахтунда инал хтана райондиз, Дагъустандиз хтана, гьа ина чна тухузва чаз герек тир литература, допустим, и танцевальный чи ансамблдин Шадвал, Алик Мустафаев кьиле аваз, гьам са шумудра хтана, Махачкъалада вичиз мастер-классни къачуна, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз адаз. Гзаф игит гада я, гьихьтин хъсан кьуьлер инал чи Исамудин журналистди тарифуни, гьабуруз дуьз къимет гузвай касди, гзаф акьалтна хъсан кьуьлер за гьабурун. Заз лугьуз кӀанзава хьи, кьуьлер акьалтна авун, гьам куь куьмек хьаначиртӀа Дагъустан патай хтан чи лезгийрин, чи муаллимрин инавай куьмек хьаначир, адалай алакьдачир. Вучиз лагьайтӀа патал алай инсанриз авач гьа, чпиз гьа литература хьуй, гьа, допустим, мастерство, гьабур хтана ина куьмекдал чна ийизва. Маса мероприятияр лагьайтӀа, чна мероприятияр тухузва, гьа Исамудин лагьайвал чна, чаз чи школа авазва. То есть при среднеобразовательной школе чаз класс ава, ну, воскресный класс. А воскресный классда чна тухузва чи лезги чӀалан тарсар. Ахпа чна чи пагьливанрикай, чна чи игитрикай, чна чи геройрикай, вирибурукай тикрарзава тарсар. Гьабур постоянно, гьикӀ лугьун, чна чи къвезвай поколениериз чирзава, гьихьтин адетар аватӀа, чна инал ихтилат авуни, сусар гъизвани ина тухузвани, или гьана иниз гъизвани лагьана, ихьтин ихтилатар абуруз авач, чаз, конечно, авазва. Эхь, чна ина хкин, ина тухузва, гьана иниз гъизва, чаз музыкальный группа ава хъсан. Гьана и Шадвал ансамбль я, чаз чи музыкальный группа ава, чи лезги певица авазва, чаз чи лезги ансамбль авазва. Мехъерик, эхь, мехъерар чна кьиле тухузва лап адетда гьа инра хьиз. Так инра куьчейрани ийизва, гьаятрани ийизва. Демер, эхь. Ана ахьтин димер авач, залар ийизва чна. Ну, залар гьихьтин хъсан гегьенш залар ава. Гьа залра ийизва чна мехъерар. Гьелбетда, ина чи, так как ина авазва гьабурун мукьва-кьилияр, гьабурузни эвер гана, мугьман авуна, гьабурни галаз чна кьиле тухузва кӀвалахар. Вот. Мадни лугьуз кӀанзава заз, цӀинин йисуз чи Астана меркездин хьанва, 20 йис тамам хьанва. И ктаб заз са тӀимил кьван кӀанзавай, Астана тӀвар алай ктаб, им хъсан ктаб я. И ктабда Астана шегьер гьикӀ эцигнаватӀа, гьикӀ арадал атанватӀа, вири кхьенва ина. Лап хъсан сооруженияр, проектар авазва, са шумуд гьукуматдин проектар ава ина. Им Назарбаева эцигнавай? Назарбаева эцигнавайди. Назарбаев, ана гила инсанри, и в народе лугьуда ман, инсанри арада лугьузва, гьам архитекторни, гьам прорабни, гьам президентни лугьуз, гьада эцигнавай шегьер я. И ктаб заз квез пишкешиз кӀанзава, куь библиотекада коллекция жедайвал. И ктаб. Квез куь библиотекадиз. Ахпа и ктабни язва Нариман Шамсудинович чи областдикай. И областдикай я, чи областдин уьмуьр гьикӀ фенватӀа, ина вири кхьенва. Ахъаял садлагьай чи страница акъатна кӀанзавани? 20, 21 диаспорадин абур ава ина ийизвай мярекатар, чна гьикӀ кьиле тухузватӀа. Гьар диаспорадикай кхьенва ина, ина чи ветеранар ава, ина закай кхьенва, гьикӀ диаспора тешкил хьана чкадал атанватӀа, арадал атанватӀа, гьабур им чи чуьнел рахай Шадвал группадин, ансамблдин ам я, гьадакайни кхьенва ина. Дальше ина чи ветеранар авазва, ветераны войны и труда, труженики тыла, ина гьабурун шикил авазва ина, инал. Им чи полномочный представитель Дагестана в Казахстане, гьаниз атай вахтунда гьадахъ галаз янавай шикилар я чна. Вот. Ина тӀу чи дихьни абур ихтилат чи абур. Ина авазва чи почётный гражданин города ина гьа. И чи абур авазва, аксакъалар ава гьама. И пешекарди квай, вилик-кьилик квай руководительрин шикиларни авазва ина. Ина чи абур я, ибур спортсменар ава ина, ина чи спортсменар ава чи, ина чи силовикар, ина гьа. Гьабур шикилар ава, гьабурукай виридакай кхьенва. Им чи национальная кухня, национальная традиция, национальная выставкаяр, вуч абур чахъ аватӀа, вири гьа ктабда авазва. Гьа иман чи патай квез пишкеш хьуй. Чухсагъул, Гьажи Назаралиевич, чухсагъул. Им куьне адал кхьизвани, и урус графика ама авани ана Казахстанда? Эхь, авазва. Кхьизва адал. Жигерхан авани чи дуст? Авазва, гьамани ава. Руководитель диаспоры чаз пишкешар гузвай. Ихьтин ктабар заз кьвед-пуд ава, гьакӀ за хкайди квез инал а ктаб. Зарета Фатахова тушни? Авазва, гьамани ава, Фаталиева. Фаталиева. Гетти, дуьз лагьайтӀа, юрта язва чна. Всё-таки юрта гьабурун ам я ман национальный ахьтин символ хьиз. Амма шанырак я, наш под одним шаныраком народ единый. ГьакӀ лагьай жеда ман. Гьана куьн чка гузвани? Чка гузва лагьайла, чка гузва чаз. 22 лагьай мартдиз чаз чка гузва атӀа площадь ава. Гьанал, ахпа чна и чи лезгийрин адет ма 21-аз ам ийиз акъудна. Яран сувар тушни? Яран сувар. А чна за гьам организовать 21 лагьай числодиз чи лезгийрин арада. Гьана, Астанада? Ва Актауда. Актауда. Заз зи идарада чка авазва ахьтин, гьаят ава ман, чӀехи. Гьаятда юрта яна гьанал кьиле тухузва чна. И цӀинин йисузни чна кьиле тухвана, тайин 150 кас атана чна, инсанар авай, хъсандиз кьиле тухвана чи лезги музыкани, чи абур манидаризни верна, хъсандиз кьиле тухвана кӀвалах. Гьукуматдин квез мумкинвилер гузва? Гьукуматди, дуьз лагьайтӀа, праздник чна ам ийизва, чна кьиле тухузвайди. Чи анал, чи атал. Ну, ихьтин манийвал абур авач ман, запрет. Ва, амма са ман авай туш, запрет авач. Вот. В рамках дозволенного, закон, закон мад я, ахьтин тавуна хъсандиз кьиле тухвана. Майдин абур суварар чна тухузва мад виридахъ галаз сад хьиз. И кӀуьд лагьай майдин сувар тухузвани? КӀуьд лагьай майдин сувар обязательно тухузвайди я. Чна отдельно чествовать чи ветеранар, ветеран труда, ветераны тыла, гьабур патак физва муьжуьд-кӀуьд лагьай майдиз. Гьабуруз ийизва, ихьтин продуктовый наборар ийизва, Фена кӀвализ, праздник поздравить хьиз, гьамни кьиле тухузва. Чун гуьруьшмиш хьайиди фад нисиниз чи мугьманрихъ галаз, Туьркиядай атана, абур музейриз фена, чна ихьтин тапракар арадал хкизва. Чи дидейри арадай тир тапракар. Гьам захъ амай са тир атанвай мугьманриз пана, амай са чна агакьарна квел. Чун Туьркиядиз гьикӀ ятӀани чна къведай йисуз, Аллагьдик умуд кваз, чна ина чи халкьдихъ галаз алакъалу ихьтин пишкешар, ядигарар квев агакьарна. А тапракни, а ктабни Дербентда ибур гана. Ахпа има, Гьажидахъ, Гьажи Назаралиевич, им чи лезгийри авунвай кар чи. Хъсан. Има Фияр хуьр авай, авуртӀа Ахцегь районда. Гьабуру авурди им Шарль Варенчинский ва Ахцегьри, вот, дагъдин хуьр. Им гьа и чи лезгийрин сеняткарвили ам. Гьуьрметлу Мамед, Тарлан Мамед. Тарлан Мамедов. Гьабур. Им за квез ихьтин пишкеш гуз кӀанзава. Им чи лезги ам я. Ам квез ана достойный.